Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Tinwotz aawik'in li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in li yoo chi aatinak chirix li xkab' li chaab'il li ke'xb'aanu li tenamit. Sa' li hu Éxodo capítulo 17, versículo 7 toj sa' li versículo 13, naqataw jun li yalok li ke'xb'aanu li tenamit Israel toj wanq laj Moisés rik'ineb'. A' li nimla pleet li kiwank aran Refidim, rik'ineb' li ralal xk'ajol laj Amalek. Laj Josué a'an li kixaqab'aak chi k'amok b'e chiruheb' li tenamit sa' li yalok a'in. Laj Moisés ut laj Aarón wankeb' aran, ab'anan moko yookeb' ta chi yalok. Naxye li Santil Hu qe, naxtaqsi li ruq' rik'in li xxuq' eb' li tenamit Israel neke'numta sa' xb'eeneb' eb' li xik' neke'ilok reheb'. Nalub' tana li ruq' laj Moisés ut naxkub'si. Ut naq naxkub'si, ke'xk'e reetal naq eb' chik li xik' neke'ilok reheb' neke'numta sa' xb'eeneb' eb' laj Israel. Jo'kan naq naxtaqsi wi' chik li ruq' laj Moisés. Ut xb'aan naq ink'a' naru xkanab'ankil li ruq' chi terq'usinb'il jo' najtilaq, ke'xk'am jun li pek ut ke'xchunub' laj Moisés sa' xb'een. Junpak'al wank laj Aarón ut junpak'al chik wank laj Hur, ut xkab'ichaleb' neke'xtenq'a laj Moisés chi xtaqsinkil li ruq' toj reetal naq eb' laj Israel ke'xsach ru chi junwaakil eb' li ralal xk'ajol laj Amalek. Ut sa' li capítulo 6 re li hu Josué, versículo 15 toj versículo 20, na'aatinak chirix chanru naq ke'xchap li tenamit Jericó. Xb'eenwa ke'taqlaak eb' li tenamit chi xsutinkil rix li tenamit Jericó, maak'a'eb' xpuub', maak'a' k'aruheb' re, ka'ajwi' naq te'xsuti rix jun sut chiru li jun kutan. Ke'xb'aanu a'in chiru wuqub' kutan. Qab'ihaq li naxye qe Josué capítulo 6 versículo 15 ut versículo 20. Sa' xwuq li kutan naq kihik'e'k, ke'wakliik ut wuqub' sut ke'xsuti li tenamit jo' k'aynaqeb' xb'aanunkil, ka'ajwi' sa' li kutan a'an ke'xsuti li tenamit wuqub' sut. Li tenamit ke'xchaj reheb' ut ke'xyaab'asi li trompeet. Naq eb' laj Israel ke'rab'i xyaab'eb' li trompeet, k'ajo' naq ke'xchaj reheb' Li xsuttz'akil Jerikó ki'uq'e'je'k ut chixjunileb' ke'xkut rib' chi tiik sa' xb'een li tenamit ut koxe'reechani. K'aru naqataw chirixeb' eb' li wiib' chi seeraq' a'in li yooko chi xwotzb'al? Naq wank jun li wankilal li kib'eresinkeb' re, naq wank jun li nim xwankilal li kiyalok junelik chirixeb' eb' li xtenamit. Naq ke'yalok chaq rik'ineb' eb' li ralal xk'ajol laj Amalek naq toj wanq chaq laj Moisés, ke'xk'e reetal naq ka'ajwi' xwankilal li Qaawa' Yos li kikolokeb' re sa' ruq'eb' ut li kik'ehokeb' re chi q'axok sa' xb'eeneb' li xik' neke'ilok re. Ut jun sut wi' chik yooko chi xk'eeb'al reetal naq li Qaawa' Yos moko wank ta chaq sa' xk'a'uxl xk'eeb'aleb' chi yalok li xtenamit rik'ineb' li xik' neke'ilok re. Ab'anan, moko najt ta chirix a'in naq eb' li tenamit Israel ke'ok chi xwech'inkil rix li Qaawa' Yos. Ut ke'xye re laj Moisés, K'a'ut naq xaawisi chaq Ejiipt? Ma re qakamsinkil xb'aan qachaqi'eel laa'o, eb' li qalal qak'ajol ut eb' li qaketomq? chankeb'. Éxodo 17:13. Ut kiwulak ajwi' jun li hoonal naq ke'xye, Ma wank put li Qaawa' Yos sa' qayanq malaj maak'a' b'i'? Nimla maak a'an, at was wiitz'in. Ut jo'kan naq li Qaawa' Yos kixkanab' naq laj Amalek taachalq chi yalok rik'ineb' eb' laj Israel, re naq te'xtzol raj xpaab'ankil li Qaawa' Yos. Us ta li yalok cho'q reheb' anaqwan eb' laj Israel aajel ru re reechaninkil li na'ajej, ab'anan li Qaawa' Yos moko kixkanab'eb' ta xjuneseb', kixk'ut b'an chiruheb' chanru naq te'elq chi chaab'il wi a'aneb' te'xk'e xpaab'aaleb' rik'in li Qaawa' Yos. Us ta li xt'anik ut li reechaninkil Jerikó kib'aanumank sa' xk'ab'a' jun li sachb'ach'oolej li kixb'aanu li Qaawa' Yos, li tenamit Israel tento chik naq ke'yalok rik'ineb' li xik' neke'ilok reheb' re reechaninkil li xna'ajeb'. Ab'anan, sa'eb' li yalok a'in, eb' li xtenamit li Qaawa' Yos, eb' li tenamit Israel ke'xtzol xpaab'ankil li Qaawa' Yos re naq us ajwi' te'elq sa'eb' li pleet. Qajultikaaq naq li q'axok u moko re ta junaq li winq, re b'an li Nimajwal Yos. Ut a'in kijultikamank reheb' li tenamit Israel chiru chixjunileb' li xyu'am, naq moko sa' ruq'eb' ta wank li q'axok u, sa' ruq' b'an li Qaawa' Yos. Jo'kan naq chanru te'elq sa' junaq li pleet, sa' xb'eeneb' a'an wank. Wi te'xpaab' naq li Qaawa' Dios taayaloq chirixeb', us. Ut wi ink'a' te'xpaab', toq'ob'aal ruheb' xb'aan naq ink'a' te'ruuq reechaninkil lix yeechi'om li Qaawa' Dios. Jo'kan naq sa' jun chik li aatin naqaye naq sa' ruq' li junjunq wan. Ut moko yookin ta chik chi aatinak chirix li ke'xb'aanu chaq eb' laj Israel. Chixjunil a'in qe ajwi' anaqwan, a'b'anan chirix li yalok li naqab'aanu sa' musiq'ej rik'ineb' eb' li anum, rik'ineb' eb' li maa'us. Li Qaawa' Dios, at was wiitz'in, naxkanab' ajwi' naq te'nume'q li k'a'aq re ru sa' li qayu'am, re xkawub'resinkil li qapaab'aal rik'in, re qab'oqb'al chixk'ojob'ankil li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios. Ut wi naqanaw naq li Qaawa' Dios naxb'aanu sachb'a-ch'oolej, aajel ajwi' ru naq laa'o taqab'aanu li b'arwan naxpatz' qe. Jo'kan naq li q'axok u nachal sa' xk'ab'a' lix paab'ankil li Qaawa' Dios ut xpaab'ankileb' ajwi' lix yeechi'om choq' qe. Li Dios taxaq chitenq'anq qe, li Dios taxaq chi'osob'tesinq ajwi' aawe laa'at. Qayalaq qaq'e sa' li qapaab'aal, qanawaq naq li Qaawa' Jesus ak xq'ax chik anan ru li maa'us aj winq. Ab'an aajel ru naq laa'o ajwi' taqayal qaq'e sa' li qapaab'aal ut xk'eeb'al li Qaawa' Dios xb'een xb'een sa' chixjunil li qayu'am. Dios chosob'tesinq aawe, b'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li kutan a'in. Junelik nink'e laab'oqb'al re naq toowochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.